I never told you how, how much you mean to me Ciao papà, sono io, non ce la facciamo a venire da te a Natale quest'anno, mi spiace Ma l'anno prossimo ci rifaremo, promesso, tanti auguri da tutti Ciao papi, buon Natale Ciao papà Cos'altro potevo fare per avervi tutti quanti qui? But the truth of that home means nothing without you Papà Mo' si deve fare fredda sta parmigiana No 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 No